Listo, mi chulo. Nada más le tomo la foto y ya que nada más acomodo tu manita así. Es así, ella. No, no, no. Así, mira. Te voy a tomar la. Así, cierra tus dedos, chingada madre. Que los cierres así, así. Ay, me pegué, me pegué, me pegué. Ay. Tú que cantas bien tartamudito, échate la de mesa que más aplauda. Sácate a la verga, esa ni me las. Coquito, ¿Qué pasó, mi Bertita? te quería pedir chance si me voy mañana de parranda con mis amigas. Pídele permiso a tu papá. Coco, tú sabes que yo no tengo papá. Ni permiso, hijo de la chingada. Qué chistosito. Valiste verga. Pues con tu permiso, sin tu permiso, me largo a la... No vas y no vas. He dicho. Me Caso largo cerrado. a la verga, Coco. Ya te chingaste. No manches, amigos, vean. Dani siempre trae peinados bien extravagantes. Hoy le trajo la de palanca de camión. Acting like a Karen to piss off Dad. Oh, marijuana? Es un cigarro, no seas pendejo, güey. No, you can't do that. You can't smoke in the house. Además estoy fumando acá afuera, güey. No, you can't do that. Métete para adentro, güey. Oh, police. Lárgate para adentro, güey, me estoy fumando acá afuera. You need to leave right now, mister. Métete para adentro ya. ¿Qué pedo, güey? Tú eres el amigo de Alex, ¿no? ¿Cómo te llamas? Leo, ¿y tú? Yo escribo. Este es mi nuevo suéter, mira. Mi papá me lo compró en la tienda. Es de verdad esto, mira, tiene Bob Esponja. Aunque tú lo quieras, tú no lo puedes tener, porque ese era el último. No sé, envidioso. Yo puedo volar, mira. ¡Te lo dije! Aunque tú lo consigas, no lo intentes, que te puede caer. Yo lo platico todos los días eso. Es de verdad eso. Envidioso. Ok, vamos a ver cuándo voy a encontrar el amor. El amor, el amor. Güey, no mames. No lo voy a encontrar nunca. ¿Esta chingadera no para o qué? ¿O cómo la paro? Güey, no queda nada. ¿En el 2050? No mames, güey, ya va a estar muerto. ¡César! ¿Qué? ¡Mamá, qué! ¡Mamá! ¡Ya voy! ¿Qué pedo con los vatos que te dicen? No fue mi intención lastimarte, güey. Imagínate si lo hubieras hecho con intención. ¿Me matas, estúpido? Te aplaudes si estás obligado o secuestrado. ¿Qué? Doc, se terminaron las vacunas chinas. Métale una rusa. Las rusas también se terminaron. Entonces métale una belga. No, eso no. La costurera, ¿cuántos dedos le meto? Yo, atrevido. Yo en la casa de mi amix para que su mamá diga que soy buen ejemplo. Yo cada 4 días tocaba chido. Mi mamá, no quiero gatos ni perros en la casa. Yo con una vaca. Oiga, jefe, quiero hablar con usted. No se vale mi primer día de trabajo y ya quieren que trabaje. No, o sea, yo creí que era como en la escuela, que te dan una semana como para agarrar la onda, como para adaptarte. ¿Cómo se llama? La semana propedéutica, ándale. Yo pensé que era así. Dije, no, aparte me están llevando que haga trabajos de Excel y de PowerPoint. Oye, no, yo no sé usar eso. Lo puse en mi currículum, yo puse en mi currículum que lo sabía usar porque pues, yo no pensé que me fueran a contratar, ¿no? Pues la mera neta, mano. Pues yo vi que todo el mundo dice que no hay chamba y que está cabrón, pues no, yo pensé, ¿no? Ahora, allá abajo una tipa me está haciendo bronca, ya se quiere pelear conmigo, ¿por qué dice que me comí su gansito y un yogur que había ahí en el refri? Yo pensé que el refri era la cooperativa o como la tiendita. Ahora dicen que 5 pesos para calentar mi topper, están locos. Yo la verdad, mejor despídame. Sí, deme mi aguinaldo, deme mi beca, deme mis vacaciones. ¡Ah!